Abarundi barayamaze bati: "Umugani ugana akariho." Woba ukunda imigani canke inkuru? Muri iyi video ngiye kubashikiriza umugani. Ku mpera y'iyi video uraza kuhakura icigwa. Umugani w'imbwebwe n'impene. Harabaye imbwebwe n'impene. Abo bari abagenzi mu kibano, bose bari babizi. Ariko umukuku w'impene ukama wahanuye iyo yindi mpene yuko atari vyiza kugendana n'uwo mugenzi wayo imbwebwe, ariko impene ntiyavyumva. Barabandanije basohokana, bagenda hirya no hino, ubuzima bubandanya buryoha. Umunsi umwe, ijoro rimwe, imbwebwe yaje kumva inzara, iravuga ati: "Reka ngendagende hirya no hino." Kubwo amahirwe makenya, inyerera hafi y'ikinogo, yiduduramwo. Iragerageza kuba yovayo, biranka. Iragerageza, biranka. Niho ya mpene yaza kurondeza umugenzi wayo, iramubura. Irarondeza hirya no hino, irabura. Niho yaza iriko irarondeza, iza kumva munsi mu kinogo. Igize uku, ibona umugenzi wayo imbwebwe. Irivugisha ati: "Heyi mugenzi, ngaho onya uriko urakora iki?" Imbwebwe isha ukuri, itangira kubesha umugenzi wayo: "Mugenzi, ndi hano mw'iki kinogo, ndiko ndanywa amazi. Hano mw'iki kinogo hari amazi meza, utokumva uburyo aryoshe. Nta n'amazi nigeze, nta n'isoko nigeze kumva ifise amazi aryoshe nkano. Ahubwo nawe nuze wumve akanovera k'aya mazi." Ino mpene iravuga ati: "Wa, ndaje mugenzi wanje." Itabisize ko n'umutima impamvu iyo mbwebwe iri mw'ico kinogo. Mu vy'ukuri imbwebwe yari yagiyeyo hariya kubera yuko yari yaguyeyo. Ino mpene iramanukayo. Imanutseyo, bica vyase yuko yokwikurayo. Biragerageza kuvayo, biranka, kubera yuko imbwebwe irusha ubugunge impene. Irayibesha ati: "Mugenzi wanje, numfashe kuduga mve mw'iki kinogo, ngeze nawe ndaheza ndagukwege uveyo." Impene, kubwo kwizigira cane umugenzi ubwebwe, irashinga amaguru yayo y'imbere kugira ngo igerageze kuba yoyifasha kuduga. Ino mpene irashinga amaguru, hanyuma imbwebwe kubenge irasimbira ku mugongo wayo, irasimba hejuru, irava mu kinogo, iriruhutsa, iravuga ati: "Ahwi." Ino mpene yari ifise ivyizigiro yuko imbwebwe igire iyikwege. Iravuga ati: "Heyi ijuru." Ino mbwebwe yishura wa mugenzi wayo impene ati: "Ego, nari ndabizi yuko uri umugenzi wanje, ariko wari umugenzi wanje kubera yuko wari ukiri mu buzima." Iri jambo ryarababaje impene, itakaza n'ivyizigiro yuko kugira ngo ive mw'icyo kinogo. Ya mbwebwe yifatiye urugendo, irigira. Impene iragerageza kuba yova mu kinogo, biranka. Ubw'amahirwe, haheze nk'amasaha 2, iragerageza, irikurayo, irava muri ca kinogo, isanga uwundi mukuku w'izindi mpene. Itahura: "Mbega umugenzi wanje ninde?" Bagenzi, ni cahe cigwa uwo mugani ugiye kugusigira? Mu buzima bwawe harinjiraho abagenzi batandukanye. Mu by'ukuri niwugurure umutima wawe bose binjire, ariko nuhe icyizere bakenya, kubera yuko hariho abinjira mu buzima bwawe kugira ngo bakugirire nabi, mu buzima bwawe kugira ngo bakugirire neza. Ndazi ikibi, ndazi n'ikiza, ndazi n'abantu bishimikiza icyiza kugira ngo bakomeshe bakorere ikibi umuntu. Ni byiza yuko rero umenya abagenzi bawe, umenya abagenzi mwifadikanya nabo. Muri uyu mugani nashaka kubereka neza yuko atari byiza kwisanisha n'abagenzi babi, ahubwo muhitemo abagenzi beza. Kandi n'abo mugendana nturisire, kubera yuko uwitwa umugenzi wawe uyu munsi mwiza akugirira nabi. Kandi uwo wari wizigiye akaba ari we aguhemukira, aho abubakanye bakavuga amajambo ati: "Wewe nanje tuzotandukanywa n'urupfu", ariko hadaciye imyaka 5 cyangwa 10 bagakora divorce, bakavuga ati: "Wewe ntiwari uw'umugenzi, ntiwari uw'ubuzima bwanjye, ntiwari uw'indoto zanje. Wewe mbere urasesema, guhera uyu munsi ntukiri partenaire wanje." Mbega ibyo biva kuki? Ni kubera yuko ubugenzi bwagiye buratituka. Rero kugira ngo ubeho neza, être beau, c'est beau, mais être beau deux fois, tu deviens bonbon et autosix. C'est comme ça que ça se passe dans la vie. Nuko vyategerezwa kugenda. Rero ndabashimire nuko bimenyerewe, kuri micro yari Elize Venal. N'allez ni à gauche ni à droite, reste avec moi lentement jusqu'au rendement. Merci beaucoup, à la prochaine occasion.